Wobhuti wami la, womfowethu la, kukanye uDlamini lapha, uDlamini mhlawumbe Dlamini kukanye. Yes, who's this? Uzaqala umnyango. Awumesi, awumesi sakho lesi wesisi. Are you sure ukuthi awulahlekanga? Lahleka kabi lapha kumpela kuDlamini mani. Oh, Yeah. you're related to Mr. Mdlamini. Ubhuti wami isithiwa sakho related relation whatever. Ngena, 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 Ah, bantu, ngena, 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 ngena. ngena. Ah, Oh, bantu. Eh, ungaphi phela? Hawu. Angiyi ngisuka abasana ngitshela nguwa manje mina. Ngitshela nguwa. Tshona njani baba? Ngiyatshela sala zami kanjani? Ngiyaphila, bekunjani emsebenzini? Hayi emsebenzini yayidlona lokho. Lokho ngizondela. Bathi ama-one kwatsho amashona. Lokho ngizondela. Hayi yasithandwa sami akushukume ngeke ngikubone ushaye i-turnaround. Hawu. So ngiyazihamba. Idalo le-choice lo kuyasithandwa sami. Ungadlala ifoni kuphela. Ya. Khumbulani sala zami maso. Ile. Sis, shulo kungikhathaza. Hey, shut up! Kwenzakalani manje? Baba Dlamini. Kathi wena wadakwa kanje wethu kutheni? Hayi. Wena mfana. Ubhuti wami wena. Ubhuti wami. Yeah, ngubhuti wakho sibila ngani? Wadakwa kutheni? Impilo ezeni. Inkinga ziningi bhuti. Inkinga ziningi bhuti wami. Lesi silima lesi umele lapho lapho. Hayi inkinga. Get on my side. Yahlupha lo. Hey, hluphana kathi wadakwa kangaka mfana kutheni? Inkinga lo ngitshela bhuti wami inkinga ziningi. Nansi Ekhaya ngibona ko. angazi ukuthi ngitshele thini. Yinde. Ekhaya sanyenza umuntu mina. Yaye nganjothi ngibiyinde. Abasenyenza umuntu mina ekhaya. Indaba kwenzakalani mfana? Hayi. Alright. Eh ngisebenzi. Fulani umsini. Dala isitulo. Yinde. Eh imhlola yami le imhlola kabani. Ngicela ungazisi omna wami. Kuyilokho. Ubani lo? Lesi siyela lesikhunanga sivela phi lesi? Lalela, la nkosikazi. Kuyilokho. Lalela. Nami kukwami la. Ngicela ungilalele. I have the right of this house. Yeah, ngiyakwazi kodwa ngicela ungilalele. Umna wami lo. This is unacceptable. Igazi lami. This is shut up, shut up, you imbecile. You disappointment of a person. Umna wami lo. Sezwa. Yini? Ngicela uhambe uye ngale. Hayi vele ngiyangamela into Sala ezinje. ngikhuluma la. Hayi ningabe ungicasula. Usibamkhulu bhuti. Yabo ngicasula. Sibamkhulu Dlamini. Eh, ngiyakuzwa Dlamini. Kwenzakalani mfana? Angisho bhuti wami. Kuba nempilo esinyenza akusunyayithandi. Uya nje. Awungitsheli, awufoni, awuthini, ulama problems, awukhulumi. So ufuna ngibe kwazi njani? Uyafona ngane mina nginja vele andalutho mina. Hayi. Mhlawumbe mfowethu uyoninathisa utshwala benibona emadolobheni khonokho. Ngiyakuzwa mfana wami. Eh, ngiyakuzwa. Beka lapha phela mfana. Hlala esofeni lapha, suka umhlale lapha. Hey. Uma sefela kathana ngihlala Hayi, hlala esofeni uphumule mfana. emakhaya. Le sofeni. Hlala Dlamini. Hey. Sima lokho. Awusebenzele bhuti wami ah. Eh, hayi singathini mna wami. Hayi nkosi yami. Banjani kodwa abadala ekhaya? Abadala baphila bakhathele ngami bathi speakiri this and that. Sebenze bembiza ngospeakiri angilalutho Ukuthi phela. la udakwa kakhulu mfana soze bakubize bakubekele ukubiza amagama anjalo ngoba udakwa kakhulu. Bhuti wami mina ngingumlungisi yazi. Ngathi ngizolungisa ikhaya kodwa sengehlile so ngize lapha. Manje inkomo zami zisele lobani okonisula? Hayi hayi inkomo ukhona mfana nje sokunomntwana omncane ngane sigcipho wagcine siba nomntwana ekhaya. Ungakwanisa ukugayela inkomo ngani? Hayi ukhulile umfana ukhulile umfana. Alright mfana mlalela lapha. Eh Yeah, lapha kusendlini kabhuti wakho kanje. eh. Alright, ngicela uziphathe kahle mfana manje. Lapha ngifuna umuntu ozokwazi ukuhlala kahle nabantu. Ah. Unkosikazi ukhona, umuntu lwana olobuntu ebantwini. So la ngicela uziphathe kahle, kanje. Hayi Angikwaneli ukuthi udakwa, angikwaneli ukuthi ukuthini. Kodwa ngicela uziphathe kahle mfana. Awuziphatha mina ngize lapha ngifuna umsebenzi. Don't worry, umsebenzi ngizakufaka emsebenzini. Usebenze. Sibalukhulu Dlamini. Yes. Ndoda emadoda indoda engumfowethu. Mina ngihlupheke mfana wami ngikhona. Wakhala mina inyembe zami zesulwa nguwe. Don't worry mfana. Ah ngikuthembile. Usisi lo umzimba unkosikazi. Nguye unkosikazi. Hayi manje umtshele ukuthi yimi phela igazi wanda edilila. Hayi, don't worry mfana, don't worry. Lo sisi ongenela hlupha hlupha la bembamba ukhuluma isikhiwa. Hayi, Singisi ema related. Mkazana walapha ekhaya mfana, mkazana walapha. Oh, akusebenze. Yoklinayo. Ah, sindoda ngena. Ah, sharp. Mfukema mphote ngemva kwendlu. Hayi, kule toilet lapho number Oh. number 2 wakho noma uphuma lapha. La. Hayi, mntama. Alawudawa kakhulu wena mfana. Hayi, ufuna ukugeza vele senginuka. Hayi, le bath ikhona phana, amanzi akhona khona phana, uyavula. Sikwekhaya lapho ukuthi uyathatha amanzi esibhoraneni. Hayi, so right. Hayi, akukhona. Azokuzala lezi yelele so. Khathele. Thethe. Ah, Kanti wena itoilet uyishiye ngalo isitwethu esinjani vele? thethe ngale. Angiza. Lazi izinto zemakhaya. Ungezi mnandi. Oh. Ha? Hayi. Laba ngizonda la. Abantu mfundisi thethe umuntu ngale, umuntu ngale. Hayi. Indawo yokugezela yasetoilet. Eh. Oh, esibuweni, ha? Sibuka lesi. Asotoilet le. Hayi. Hayi, ngicela sesicimele phandle. Ngahluphi umuntu. Akuhluphi umuntu mina. Nathanda uzohlupha abantu. Ngizicimele phandle ngikhululeke. Ngiyeze la esikhiweni. La. Abantu phila nice life, soft and life, whatever. Ari, ayi ngibuze bani manje? Emva kwetoilet kule ndlu kule room. Ayi ngeke ngisakwazi. Uma ngapha. Hayi ngicheckile. Torerongo, ointonerongo, akalutatagasi, eya, ngicela ungisize baba, ngicela ungisize baba, size baba, size baba, akalutatagasi. Eya, indonerongo, eya, donerongo, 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 wakalutatagasi. Wakhanya uhlabelela kamnandi lapha. Sitshonile baba Dlamini. Sitshonile sisitshona njani? Sitshonile. Ujabulile ne? Ngijabulile baba Dlamini. Hayi ngiyakubonga. Yazi ukuthi ngicabanga ukwenza unkosikazi walapha ekhaya. Ah, baba Dlamini. Yes. Kutheni? Hayi, indlela ophila ngakhona la endlini sokungathi ungunkosikazi. uDebra ke baba Dlamini. Njengoba umbona kula nto ayenza nje. Hayi baba, liyakwazi ukuthi mina I'm doing my job. Ngiyayiholela phela le nto. I know, ngiyakwazi. Kodwa ufuna ukwenza umama wasekhaya. Yeah. Hayi baba Dlamini, vele akwenzi. Like, I mean, this is out of proportion. Akuhambelani. I'm your worker. You're supposed to respect me. Yeah, ngiyaku-understanda lokhana. Angiyenza. Ngomphekelayo, ngomfakela amanzi okugeza. Yonke into ngiyenzelwa ngo sokungathi ungunkosikazi walapha. Ngoba ngiyayiholela le nto. Mina I'm doing my job. Ngenza umsebenzi wami nje. Awuholele ukukhangela mina, uholele ukuklina la ekhaya wathi uyenzeni. Hayi. But baba, uMadam Debra wathi engiqhasha wangitshela ukuthi this will be part of my job, like. Ikhona ngilandileyo la. Not ukuthi ungiwatshele, ungiphekele, ungenzele everything. Pho wena umsebenzi wakho sungwani? Awubona ukuthi unkosikazi sokunguwe? Hayi mina, hayi vele indaba le angiyitholi kahle. Hayi no. Uzakuthola kahle ngokuhamba kwesikhathi. Utheni baba? Utheni? No, Eh? ngiyamchasisela. Utheni? Ngiyamchasisela ngimtshela ngomna wami. So ufuna ukuletha iside hen endlini yami, asichiki phela le. Yiheni le. Njalo. Ngithe ngichasisela ngomna wami. Cut it. Cut it. Lingabongijwayela kabi. Lingabonatha njengenjengu. All right, fine. Lingabongijwayela. Hey. Don't try me. All right. As for you, wena khabala chichi zombona. Mhlolo yami le. Hey, mina side hand. Hey, hayi le yimhlolo yami enza kubona kuleli khaya. Hayi kunzima. Abantu bheka basahambi khona lendleleni yodinga izulu. Yenza phela la ubuye phela. Umnathe khona. Yikuyini khona okuvela ukuletha endlini yethu baba? Yini sibili? Nawu usebedroom. Hayi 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 hayi. Uletha isidakwa endlini yami. Isilima sibili, isilingo empilweni zethu. Isilingo esigqoka uqwa sibili. Hayi ngitsho. Awutshele mina, but bengifonele. Hayi hayi hayi. Kumele umuntu efoni. Yikuyini khathi suhlala wedwa yini? Alright, uyaphila sexoxa sila. Hayi hayi umnakho ke makahambe. Okay. Makahambe umna wakho. Alright, ngizamtshela ahambe ke. Woza. Ah, wozani lawe. Love. Uthando lwami luyagijima njengamavere emota. Ungathini vele? Ah, yona into leyo uyakwazi ukuthi ngakudinga ngithanda. Ala kahle phela umuntu wami. Kodwa hayi. Umnakhe khona. Yo, Hayi ngeke. sokutheni? Ngeke. Sengilala mina. Umnakho isilingo sempilo yami leso esize lapha. Angisela peace endlini yami. Yo. Hayi ngeke. Ngaqala ahambe. Mhlawumbe kulesichitha la ekhaya. Ngaqale ahambe. Hayi lapha kulesichitha. Makahambe shame. Good night Umuntu baba. sozamela aphume. Good night. Ayiphumele le ndawo ngoba hayi. Ulale kahle baba. Serious? Ubonani ngifake? Ubonani ngifake Hayi mina? no, sithanda sami ngenze njalo. Hayi umuntu wami bani. Dali. Sithanda. Cela ungiyekele, cela ungiyekele, cela ulale. Yo, ha, Jesu. Umuntu wangikelani umfazi onje. UJesu yenzeni? Jesu yenzeni? Athi ngiyopha abantu phela abafazi. Hayi, Mfazi umuntu lento. uyazikhombisela umfazi. Kusho ukuthi angibonanga kahle ngakhombisa undoda. Wena unakho makahambe le nto isimple. Ya uzohamba but manje why usuncisha? Makahambe uzoyithola le nto oyifunayo mkami. So uma engahambanga vele angitholile. Hayi, isidakwa lo. Sengahamba sengihlabela phela ekhaya lakini leyabaloyayo. Okithi sebeloya manje. Yo. Ah, mama vele nxa ungukuthi kumbe sokukwehlula emendweni uyakhuluma uchache ube kayiwani. Ngcono ucace. Angisafuni ukukhuluma la sengilala. Okay, lala ke hayi. Uyazibonela. Bheka basahambi khona lendleleni yodinga izulu. Abantu Hello, my dear. Hey, hey, Yini? I don't know where my friends. Ngiyabonga, yho, senze ngiyiphekela. Phela ngane kuyisebenza. Married woman. Ha, My foot. Susithini? My foot. Susithini? Ngane ayinafugqoke kahle my friend. Oh, ngiyabonga my friend. Sengigqoke so mngane ukuthi madoda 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 phansi mngane. Doda vele mele ihloniphe i-decision yakho mngane. Efuna umntwana mngane ikulithe. Kodwa mngane, bathe bayangipressurize yazi, bayangipressurize. Lazi futhi yazi le ndoda sometimes ayingithabisi mngane mngane wami. Hayi, angimfili these days. Ngakile kucala. Awungatsho Angifili yazi, ngapha kubuye isiyelele angazi nokuthi isiduphunga kumbe yini isilonda umna wakhe. Ungatsho mka. Letha umna wakhe yazi uyadaba left, right and center mngane wami. So manje ngicabanga mngane utheni? Yazi ngikhulumile kwangani nje ngiyahlala nje abangilaleli. So Manje best plan ngabe ngimnitsha nje ngathi hayi ingakho hlezi ehamba. Sengontshela ukuthi ufuna ukuthatha omunye umfazi. Aha, yabona lapho mngane, iyakwethusela mngane. Iyakwethusela mncije. Mncija umngane wakhe lo umna wakhe azahambe wena lo azithi ngumna wakhe mngane. Mncije. Mncije. Hayi, serious. Kakho kumele ngikhona. Just get out of here as asaphefumuli ngakho. Lesi silonda lesi. Mngane, Hello, Shami. Lady lo mngani wayevele umvumezi ukuthi agqoke naloba yini. Awumesabeli yini endodeni yakho mngani? Yazi mngani, yazi ngibona mncane lo mntwana, yazi ngimtreat-a njengomnawami, yazi I treat her like my sister. Kodwa mngani, And she wasn't like this, yazi, and I allowed her ukuthi angagqoki njengo. Yazi mngani, I'm modern. Yikho khona I'm kulo mbuzo classy, wami mngane, yikho lapho kulo mbuzo wami khona ukuthi why awumesabeli yini endodeni yakho ukuthi maybe something engaba yenzakala nje endodeni yakho mngane. Something like what? Egcekeni so mngane. I mean, mngani, Awu, alright, as you mngani. can see, lami ngi-full package. He wouldn't dare cheat on me. Umthemba ongana. Ngithemba, I mean, he wouldn't dare to cheat on me. Akumbheki mngani. Hey. I mean, angeke wangicheatela vele. How do you know mngane? How sure are you? Angiyazi ukuthi amadoda ngamadoda, but that's what that man of mine. He won't. But I don't trust that man of yours. But nje ngingafake ilihlo Mngane, because ngiyamthembi. yazi lami ngiyake ngibe insecure, but you know, whatever, yazi. It's not like indoda yakhona, if ngingamnika too much attention, ngiyazi ufuna ingane. Mina ngifuna Right ingane. mngane ke wenzani vele khonapho ngincedise mngane. Ngiyapheka mngane wami. Ngiyaluleka, I'm trying to keep up. Khona lendleleni yodinga izulu. Mnandi ukudla kwakho. Tshona njani baba? Jolele Africa, unjani? Yeah, food is ready. Hayi siyabonga. Thank you. Bani ophekileyo? None other than Africa. Thank you. You're welcome. Hayi. Just let me know if there's anything you'll need. Hayi, Same goes with you, madam. Ngangazi uqamuka intamo. Ah, sokuthini? Inkazana lo engakhuluma ukuthi ngiyophekileyo lawe uhle ukholwe nje. Kathi manje ngithini? Ngathi ngibuzile la wona wena. Athi manje kade kumele ngilidisturbe nikhuluma. Angithi Hayi. ngikhulume lawe la. Kungenani, hayi mana ngihle mina. Ngafuna ukukhuluma namhlanje. Okay, darling. I love you. Azavumi futhi. Hamba utshela u-Afrika. Okay. Ngizomtshela ke manje. Antoni ngoba usunike imvume. Sengizomtshela. Abantu bona bangenzela okunye empilweni sebeyeka amasiko. Abantu bona bangenzela okunye ekuphileni sebeyeka amasiko. Abantu bheka basahambi khona lendleleni yodinga izulu. Abantu bona basahambi khona lendleleni yodinga izulu. Basizwa abasakhumbula amasiko madoda. Abantwana kudala sakhula okulobokhulu babesilaya madoda. Hey, sasingawubanga izinto kwakumnandi madoda. Abantu bona bangenzela okunye empilweni sebeyeka amasiko. Abantu bona bangenzela okunye ekuphileni sebeyeka amasiko. Sithi 8 o'clock. Hayi nzafika Meeting ka 8. half 8. Yeah, all right. Ngizafika ngabo half 7. Half 7. Alright, hayi kulungile. Ngifuna ukuzwa kuthiwa imoto isitshayelile. Hayi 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 ngisayenza kuhle ukusikhutha. Abasahambi khona lendleleni yodinga izulu. Into zakho zezigqoke ezinye izinto. Uncomfortable lezi zingane ongakwazi ukugqoka. Sami.